Ikan Black Goss merupakan ikan air tawar dengan habitat asli di wilayah Amerika Selatan seperti Kolombia, Guyana, Suriname, Ekuador, Venezuela, Bolivia, French Guiana, Paraguay, dan Brasil. Namun seiring banyaknya peminat, ikan ini semakin banyak tersebar di berbagai negara penjuru dunia, tidak terkecuali di Indonesia. Ikan Black Goss di Indonesia juga biasa disebut dengan ikan setan hitam. Alasan ikan ini disebut ikan setan hitam karena di bagian bawah tubuhnya terdapat sirip yang terlihat seperti kain yang tertiup angin. Ikan Black Goss termasuk ke dalam jenis hewan nokturnal atau aktif di malam hari. Karena memang, ikan ini lebih banyak beraktivitas di malam hari, dan pada siang hari ikan ini akan lebih suka untuk bersembunyi di tempat gelap seperti di balik bebatuan. Ikan Black Goss cenderung bertemperamen damai, tak seperti tampangnya yang sangar. Ikan ini juga tidak agresif terhadap jenis lainnya. Sehingga, cocok untuk disandingkan dengan ikan apa saja, selama bukan ikan predator.